Assalamu alaykum, manga kalasahan. So, yari na isab kitaniyu magbasa sin sender natu' ini. Pero in sulat ini bali dayng ha babai. Reply niya, I mean, siyambag niya in sulat sin usug, amun usug nasuratan niya. So, bihaun, basahun natu' na. Salam, Inda Dal, mabaya' ku lang sambungan in story sin hambuuk sender. Amun in title, Tiyaga inup ku in babai nasuratan ku. Sana mabasa mu in sulat ku ini, tapukan na lang aku kan Aima. In title, First Love. Tagnaan ku, Inda Dal, in story ku, mataud kami magtaymanghud. Sa' in aku, ipat aku sin apu' ku, maas sin ina' ku. Kasi way na sila anak. Taga paghula' na katan, hawpun ta, Inda Dal, piya-iskul aku sin apu' ku, iban piyaparakag aku. Di' aku pagdaakun maghinang sobra in lasa kāku', niyat tuud aku anak, had niya, unu-unu in kabayaan ku, iyaagad sin apu' ku. Hawpun ta, Inda Dal, nag-iiskul man aku first year high school. Awn namaya-maya kāku', sa' way ra yadtu kāku' kasi focus aku ha pag-iskul ku. Sobra, Inda Dal, in tuyu' ku mag-iskul. Hawpun ta, Inda Dal, nag-second year high school man aku, awn aku nabagay usug, classmate ku. Hambuuk adlaw, nang-snack kami iban sin manga classmate ku babai. Ubus, nakaurul madtu in bagay ku usug. Tiyawag ku siya, laung ku, "Kari kaw, minum kitaniyu." Laung niya, "Di' na, magsukul. Number na sadja in kāku'." Laung ku, "Unuhun mu in number?" Laung niya, "Way, sa' dihili niyu aku kasi mamimi aku cellphone." Hawpun ta, Inda Dal, dihilan namu' na katu' kami in piyangayuan niya number. Hawpuun ta, hambuuk adlaw awn nag-message kāku'. "Salam." Reply ku, laung ku, "Maaf, hisiyu ini?" Paghambuuk adlaw, awn na isab nag-text, new number da isab. Ubus reply ku sa' way ra yadtu kāku'. Sa' masi ra yaun nag-text-text kāku' in number yaun. Sambil iyasubu ku in bagay ku usug. Laung ku, "Piyangdihil mu in number ku?" Di' siya mag-inu-inu kāku'. Hawpun ta, in dum yadtu, nakapag-meeting man kami, makikan min ha call. Hawpun ta sin dum yadtu, nakapag-meeting kami kan Min ha call. Sambil iyasubu ku hi Min, laung ku, "Hawnu kaw nagkawa' sin number ku?" Laung hi Min, "Awn